Hola chicos, y continuando con nuestras clases, el día de hoy vamos a recordar algo que ustedes ya lo hicieron anteriormente. Sí, es el sonido de los animales. Y recuerda, yo les compartí una canción muy linda, que espero que lo hayan visto en video. Sí, es la canción del Arca de Noé. Y el día de hoy vamos a recordar esa canción. Y no saben, yo les he traído algunas sorpresas. Y estén muy atentos a esta canción, porque van a ver unos personajes que les van a gustar mucho. Así que síganme con esta canción. ¡Vamos, aplaudiendo! En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. Quieren oír cómo hace el gato. Quieren oír, el gato hace así. ¡Miau, miau! Muy En el Arca de bien. Noé todos cantan, todos bailan. En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. Quieren oír cómo hace el perro. Quieren oír, el perro hace así. Muy En el Arca de bien. Noé todos cantan, todos bailan. En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. Quieren oír cómo hace el pollo. Quieren oír, el pollo hace así. Pío, pío. En el En el Arca Arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. Quieren oír cómo hace el pato. Quieren oír, el pato hace así. ¡Guau, guau! En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. Quieren oír cómo hace la vaca. Quieren oír, la vaca hace así. ¡Mu, mu! En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el Arca de Noé todos cantan, todos bailan. Quieren oír cómo hace el cerdo. Quieren oír, el cerdo hace así. ¡Ay, ay! En el Muy Arca de bien. Noé. Muy bien, niños. Un aplauso para ustedes porque yo sé que ustedes me han seguido con esta linda canción de los animales. ¿Vieron las sorpresas que traje? Traje un gato en real y también traje a mi perrito. Ya lo conocieron y ya lo disfrutaron y todavía nos acompañaron a cantar esta hermosa canción. ¿Vieron? Y ahora sí, vamos a recordar qué nos decía la canción. Primero, ¿a quién nos mencionó? Nos mencionó al gato. Muy bien. ¿Y cómo es el gato? Quiero escucharlos. ¿Cómo es el gato? El gato hace miau. Muy bien. ¿Y después qué personaje más apareció? Apareció el perro. ¿Y cómo hace el perro? ¡Guau, guau! Muy bien, chicos. ¿Qué más les mencionaron en la canción? También mencionaron ¿a quién? Al que es amarillito, al pollito. ¿Y cómo hace el pollo? Hace pío, pío. Muy bien, lo hicieron excelente. Y también apareció otro animalito. Y él es el pato. Muy bien. ¿Y cómo hace el pato? El pato hace cuá, cuá. Excelente. Y también mencionaron a la vaca. Y la vaca hace mu. A ver tu boquita. Mu. Muy bien. Y por último también está otro animalito que es el cerdo. Y el cerdo hace oin, oin. Muy bien. Entonces, hay muchos más animales con más sonidos, pero esos son algunos que hemos recordado. Y ahora, ¿cuál es la tarea? ¿Qué vas a hacer tú? Vas a encerrar los animales que hemos mencionado. Vas a pegarle un sticker también en los animalitos que hemos mencionado, ¿sí? En esta canción, como tú has escuchado, vas a ponerle un sticker a los animalitos que hemos mencionado en clase, ¿sí? Y también vas a hacer un caminito del cerdo. El cerdo en una hojita está un caminito y tú vas a pasar con tu dedito y con tu plumón por el camino
que está llevando a nuestro cerdito. Y así termina la tarea, ¿sí? Terminamos la tarea, terminamos este tema tan bonito que es el sonido de los animales. Y ahora sí, me despido con un fuerte abrazo para todos y te espero el día de mañana. Adiós, chicos.